Ces oiseaux sont devenus viraux sur Internet, mais certains ne sont peut-être pas réels. Celui-ci ressemble à une créature inventée. Pourtant, beaucoup jurent l'avoir vu en vidéo. Cette étrange chouette semble sortie d'un autre monde. Vrai ou illusion? Celui-là existe vraiment. Le choubil, bec en sabot, un oiseau africain qui peut rester immobile pendant des heures. Cet oiseau coloré semble trop étrange pour être réel. Et pourtant, certains lui ressemblent dans la nature. Celui-ci existe. Il danse pour séduire. Et celui-ci, vrai oiseau ou image créée par intelligence artificielle? Dis-moi en commentaire. Lequel est réel selon toi?